Tilina, Dance. nag-ano, wala daw siyang pera. Uy, Kaya dance. problema doon. Tapos ang sama-sama daw ng loob. Gigil. Hindi daw siya nakapagbigay kay Renny. Dance. Alam mo, pag nakaantubag-luwag ako, pati kay Chesenie, nahiya ako. Teach me how to doggy. Teach me how to doggy. Teach me how to dog. Teach me how to doggy. Uy, teach me how to doggy. Paano yung kamay? Teach me how to doggy mo. Teach me how to doggy. Paano mumu? Tatamad nga ako, mamaling. Mumu. Yay! Eat bulaga. Kilong bigas. Eat. Eat. Eat bulaga. Eat bulaga. Eat bulaga. Eat bulaga. Eat. Bulaga. Hello ka, hello. Sitaw tsaka Hello. pasa. Hello. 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 Haga mo. Tawag ka, tawag. Dose lang yun. Hello. Hindi mo nakain yun eh. Hello. Oo. Basta dito marami si Chat Kapoy, tigil 5 piso. Hello. Yung sa suklay. Sino kausap mo?